Osoro. Nyomba bono zate ko yeri mumuro ngaki. Gampechi ne chingo nyoko bwata oda igana bongo chikokonya sana. Chinko ngaki bana. Igandu bakora ranjara. Atame ranya. Kiki obwate bana ya. To kumi. Osoro. To kumi moga. Nkorenge ngamba muri no mukungu. Ngaki bona ngaki ntarara. Oma iteke gusi. Okimambole bakoretu. Manya kwante bibo kimo bugo sembu achiti go sembu anya ko. Pokara tukwe. Obe Osoro. Okimabo ko rusobo mukungwe karo kwanyomire bunatua kunyomereti. Abakaka barangere bayitabera nina bono twanchiranire abakungu banchanga narete tumonto obukima nabwo bokworokia ekerota. No maite kerota. Igo nakuri. Maite mbwene tikwetania abo. Moga biane njare goriete. Wacha uchinga. Moisio. Kyo konra osomo tutetu bukumano mo tetendage. Yeri gente que tuani suko anochi. Banya koleta bukima. Ora serious by the way. Bon. Oboku. Advono ngare sobori kurunya wirigo. Taria yo bwene te koleta. Ngi. Omokungu oliriri achite. Iga bwene to kwenda organize obukima bokoreki. Ochi. Ikiara enchire twagambete iwo maite na it is so visual. Wambia Igo bono Wamura Osoro. Okay, so. Lakini bono ko mani okonga chiri kwegente. Tinda kuomani. Okoga chiku. Tinda gechiwe kyani nkomanyete. Ose tigere nande ngosine kenyoroki ake kora. Obokima bwachire. Chenkwenga maru. Usuzoma eza sakwanga. Osoro. Ande sino. Anda kwangu nanda nabamino baswamu. Igo taite. Tumwatiga zanza. Igo zenga timonye timo kweberere nika ikabantu bade. Igo in short bokima mburacha. Ane tindo jose mbochi. In short tubwati mukungu. Njeso fama nyeto mukungu na munyome ta singencho. Sabas, tariai. Ikinyoroka munyome ta and you are part of it. Ane karoko ngita it's again the rosingencho. Tinga tiko sasa ringwanje rabantu bataria basigari baita. Tokorangira kot. Ya wakwanende kebesana maite njeniso. Ozo ngambi kwaje toka ngitete no mukungu. Okaitora kurwazo koitora katweka mwana. Njeniso. Okatora mwana. Njeniso. Ngosi na manyete. Itato tanjarit. Tato tanjarit mo ngambi. Ntikana sengi mubona mukunga mbuno. What is happening? Inache kubuko subu kima mbwachire. Okuma mpuri kocha. Okocha tintake tinchi. Igo tindete. Tindinchara. Otindete korusino kwanza. Wakama tindi. Obe. Wakama tindi moko rare sirani ntumata banga nababe ana bamagta babana basobongo njebonega in fact. Tigai. Mogungo ori nayo maete no yo. Tali ogo wano manyeta. Njora ta to mundo ko jogo sukra sko njinaro. Yeah. Umoga biaina maskani koete. Asengenjo. Onye ko te ko nganta nganta. Lakini tindikora mugo ikaranza buya mwagamba. Twagamba. Ikarongo chako se mogonte na mubangiti mipango. So what is happening actually? Just tell me what is happening. Umoga bitari bobe. Akaroko kreka ngorenga ko sukaro gire. Nche. Hanyora sangoro gire sengenjo. Nga kyutaro re umuntu wakoreka zigi kitambi. Aina tata kwa sangi nyore tata kunsigete. Tata re ako gambo buya. One ga tori korra ngango chandunde. Umukungo ya kong test tori korra. Oro. Nata ngo buri ko zoro mori rakindi ngo ko bori. Osoro gire. Ya tonda mit. Nata kango bori rakinatiga. Tonda mit. Ongi ko koro tar korra ngachandege. Moga pinke tar korra ngachandege. Igo bono. Mukungu tu akwete. Imomenye tibuya. Ndo tario komenya buya ntomenye. Genera ntomenye ini. Ngoitanari. Lakini rende. Ngoitanari. Lakini ibintu kwante biro maite na iguru. Ya mono, thank God. I go good nande kende kienje bono kanye daka percussions. Lakini maite nonya na igure.
enchero ko bibeka ne encheruri Ogambi tindigo wate kwanza uchikonkonya onye gotsakete konkonya ototete konkonya no tata sakari boni ko mwikwana ukurochi nabo ko chakwandu mumera katenga digo bongai ningende ko mumera korwai ya we I'm not ready for that. John tata kwanda start natenga nda start ari kangoze suna antu buna nande chikanya sako same sana oko kanda baka vitabu byeje kanisa nayo kosomi imangana nini yeke yoro nayo tikantientike njembwato ke uwingo kulo mukavya komita Osoro maita nayo go kosti opo maboito minto gali boni kama mo minto tayo ko bayao okonywa maruto rikwenda mwao mongino chiro tebiri abantu bachiro kubwata mamo minto kwani mamo minto naro goteya konywa maruanga naiga tubwate bongo bogote inga marua esanire magoma tayo tika kumbolia maswali ngo igwe kinago tebi amarua ya to koimo kikwachi komera no gwata magoma mokao sambali ro yebwe kenyoro bone ganero kwanda oteya abantu bachi kubwata mamo minto kwanero mamo minto nyago cha ukoikor mwao chikunyama jaye kenda ngo kani musubati oli kani kerubo mokani mapema onye magoma na bongo matete ira ni kerubo sobo ogeroro renga nero gambite kenyoro tenere tabaga kakogera yao tomaiti kobo mogaka mwao tomaiti goteno zago nyomani kunjira ngomani kupara ngomani ka ore otinde to ready ongyo zaget Osoro koso mo kwani amaru angane ready sere mo kwani amaru mamo minto nya ko ingoteria ma onya ko ingoteria ma atulko kwanya ko nguki nkoge kenyoro ngana nyura ma satingo kirare na ibwe ko konywe kenyoreke abantu abayo tenko na kirire ababana mo na kirira aye tigabwe koranga to ngweti point yane neringa mamo minta iraneka no igwete omongino yo kwando ko beka gusene chinka tigime gose nyaro utari ko kwana rero ntaite nko igugo komote tiga magoma soke no igwete nje aye to korete no mwana mo chibesa irenga kwa retre minto zango advice ni wa dichingo zango advice omokungo yo kiruno mobe usicheze naye oriyo kagara gereri atana na mtu kitu ya pili ano mwana moka to twara chita bichoko imoka ya basacha jindo ebuno ko ngaka abas ai no mosacha ayoriga njino moko na kibono riga ayo soro lenda mwao anga gokonywa maru anga kerenga goikonywa maru kanywa maru responsibly no igwete na kia bana bake batari kwa ruma amaru give me one reason nkinda kereka wa responsible mwao na rio tangi omongino onge ndio responsible kanga tata yetu mamo mintabu atu no igwete tingo anama rende na mwao na limechi itera atwaro njozingo atu mwane kerbo ngwanga minyete hori are mwake sare mosoki korwo mosoki tokura ngeri kura abantu bachi mosoki ori soki keruba gende so atagere krakita mosoki ikongo sokari bono ndaza kago soka magomo irandire mwae no igwete magomo nere mwae agari mama igabu atwa sawa mine igoro ya kerubo bono dio ngo seni no ko ngamaro bono ngwana na rose jama togo twa korangiri kurumwa nje ngwana togo twa korusumwa gwacha kunyama ndo tenga lero abeire imagine ayani jama rwada yonje kanga nkonyundi mwa nkyogo cha kokore sari no maitenga na bokoro no rochera kinto endo ngarengo kwesibie wiki ya bokoro no rochera kinto endo lazima ngirendo utari ko korora ina maruo tige ko endo ayo soro tiga beiga tiga konda karwo tigango tebi ogo ngikerera se tigango sakana ngoko bogori togo ndwani na ngebogere maite timpasa ko nyoranga mamo minto nechera kari goro yao onya go chakurusia bas mabuko nga go ikonyo maru onya go chakurusia ebes mabuko onya go chakutire ko mwa nga uchokonyo maru ekarota yo minto amaru alingo tigarara siaru ayo soro minto totacha no igwete onge magomo go betereri tigatoganya koretere mwao magoma ariyo go chakonyo mogende asebo ntaranyuomu ari mwane kanero ntaranyuomu ari mwane no igwete ayaga tosikane kerubo mokani moteyo balirimbo mongaina
Sawa. Abantu mbabyarite Na jangate kungaina. To tacha minto. Osoro rero enacha byango boliga no bukore ngo. Kwanza na yenyewe. Kana te babo mino anga ngera tanga ngiti. Nkibono kerapyo kose. Nkikerapyo kose kiosoro. Mama minto nechera kali guri yao. By the way, my wife. Inki. Ako nganja. Mama minto your wife. Karota yako devi. Inju, onyo maru. Otumoke. Taite ngende na imba kaskir bo motaibu na kwa mtai. Wose mama no takete. Inje mo takete. Mama mintaka kotakai. Aje. Aje. Kwani aromu yako. Na kia koteti agauta. Mama ni aromu yako. Nkia koteti okai unga koteti. Ndinga. Kwa yoro. Kerubo chao wet. Paraiga. Inju ra tumoke. Otro mo. Warara gesona go sebueli. Mondo gwanza ko tigora riske sembe. Na kiore. Na bokir ba ko ngaine te go gacha como beka mwao. Ugacha como lisi. No maiteni ngokolise. No maiteni ngokolise. Grande na borante. Irangora bon. Na borante. Kwani konyora kirba tarache kenyoreke. Barenga batebiri mugambi igoro ya magoma batanya kumubwata. Aseki kirubu. Eboli kirubu no mugambi ninki. Jatinda ateba kende. Lakini minto tota. Tande eboli. Eboli tali okombo. Sigara. Gira. Obuya bwa magoma mbogo kora ukage nga gutagete. Kwana ngora. Igabwate nkorengia. Nigwete. Chungote. Njogonte. Amarwa yogo ntiokeri kumono okoboka bobe. Kwana nyibu. Oya ko bwate ribot iragera doso kyomukungori. Akongera ribot. Kakwangere ribot. Tuwatera nabone kunyoro. Usutagete mama na chiko. Aje ayoko ikari nyomba tobwati sauti. Tobwati mun ogo ituku no mwana. Sinto bwati evidence. Naiko. Naiko. Na mote ibunanta kiti. Na kwamote. Na kwanyoro. Na kwamote bia kene kwanya. Omongi no liga bwate lyogo lyoko ira bakaka bonse kurwe kenyoreki. And she's perfectly doing that. Ake. Kosokore ne byanga byao bibere. Ngenda mino. Osoke gotiese tutamanyite. Kogera ali nko bale muhaye. Aye nagesale nonde. Momo bogerere. Lakini ese bono iga. Otarachi konganya. Tocha mo minto. Mwigwete. Nkoko bolende. Magoma ataraira naka. Makisho kwalirie bimarua ngao kwara tinda. Maruna ndo bate arrangement. Na mino na bona tamo. Nabango jana tingo. Minto tota. Ngende. Bacha kote bono nincho bwate. Minto. Ya no moke. Lakini tebi kergo iga. No moke. Obo baliri mbomo ngaina. Obo netumbo mongaina. Sigara. Etabi nero moy. Umukungu netabi. Taba turi eteir. Ure taba tora tabi. Ona gongo bori. Kwangure ngana. Orasangi gochuko okondo katata no kachu. Osoro unanikasirisha. Utatapika hii pombe sahi. Ngie kioko mboli. Wako mondenda kingote. Kugwakoroke. Mwigwete. Kwani ngie binto ngwete samoyo no toko nyagontebi tato minto. Kwani ngwete tato minte sare tindi komeroka tata. Respect. Mwigwete. Eso. Konywa maru minto. Aye. Eso zama samba. Mama minto kwa ni maru tari ngatabwati bomba. Eso kiri chama samba. Koriebes. Kobwa koiba. Kobwa kwenda gwati kora. Kwana komoro ngoza bana mara bezi ni mama tara eboru na kyomo konro no motai koreme. Imbuja. Ekionke ko. Ngo ra chakora tuka. Igona kyoko nya kusumbarira seito. Obe. Na kyoko li. Ngo kwa chance kondo ka yesu kwangi. Aye nkieke na gochia. Mama mino anchi. Osoro. Amarua eta ko ka. Oranga ka. Ni nda gwakoko. Oranga ko sanga mambire ni chendro gagi. Ono. Ozaamwe. Nayo kokora wa musi. Mimi na tinta itukorizo na tiangoriye kerore soba. Kwa sababu unanikasirisha. Hivi ntonacha huko taibono huko nya komenta obolito ese enkoreana. Na ndegorokana. No bwate evidence. Okay to biset. Nimbwate evidence. Oranga nde barasa. You will confess in front of the people. Aiga Mongoyo, Nabwate, Asacha, whatever, Nabwate, Jogo, whatever. If you want to go on the face, Trotting and no chant to get Nonga Baka. What's second your music? No, I can you look at my
Aba bangete bagachite. Tari bangna baba bare behind them na kibagendrete ikabia. Onori. Akaro bwato mongine siorori, what do you expect? Jorzari mbwat. Gakore. Mbwat. Kokori kinde mambi kore soba. Tokonyane. I will look for you, my daughter. Thank you. Osoro. Thank you, my daughter. Osoro maskani. Thank you, Osoro maskani. Firstborn. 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 God bless you. Osarare. Rumo chango yancha. Nani asai kwa bungain. Ine wabere gukuriye birugamo n'ikimese cyurabeka sabishi yawo bono Neyland Furnitures niko babwate kimesa amo nebiruge byo birose yamo n'ubumanyi bw'igoro mbabwate office linking waiting chairs, mesh waiting chairs, boardroom chairs and tables, executive desks, counter chairs, orthopedic chairs egati yebintu binde binge iko bagotuka asuno cyuri obusungo asamagajo a Uhuru Power Headquarters irongo ryeli tangani ime yomo cyuri obusungo boigo mbabwa turusegero ndi ime yechinsemo kire cya Kisumu asamaga cyamanyikana Mega City Plaza asamange bakirisi migwetera sinamba enoti sarabire ejyamo enoti inye ejyamo inye isarone inye usigwetera sinambende enoti isarone isatu ibere inye ejyamo inye isarone ibere inye. Neyland Furniture, simply elegant for quality home and office furniture.